I dobrodošli, pošto igrati SmackDown Otava, dobrodošli, sad ćemo igrati WrestleMania 26, a sad ćemo igrati WrestleMania. Da ću igrati još i Tatsuo. Ući kao broj 2. Jerry King Lawler, more. Justin Roberts, Kevin Owens. Justin Roberts. Chavo Guerrero, mare. Kevin Owens isto će. Ezekiel Jackson. Undertaker, već sa Shawn Michaelsom kasnije. William Regal. Mare Jacob Ricky, Mare i Ted Donger. Vince Archer. Jerry. Mr. McMahon ima meč sa onime. Finally, Ajeti Goldust. Dobro, Azet. I počinjemo Royal Rumble. WrestleMania 26. Oh, number one. Nice. Here we go, WrestleMania. Kick-off međa, kick-off tako zvani, pa da. Tu kick-off međa ide. Aha. Tijeku Under the Giant Memorial Battle Royal, znači tako. Oh, Ricky the Dragon, Steve Ball, yeah, next, broj 3. Ćao! Ajde, Ricky, kom šon? Možemo. Evo ga, Ricky the Dragon. Dođe u ring. Sa mnom, s potom WrestleMania. Dočekao sam ga fujepao, dočekao me. Koja će biti broj 3? Nice! Oh, Jack the Snake Roberts. Hall of Famer, Jack the Snake Roberts. Je broj 4. Ćao. Oh, fuck. Jericho? Zaboravio sam izmijeniti, aj ne vezi. Aj, dobro, ne vezi. Kasnije će imati meč s Edgeom. World Heavyweight Champion. Archer. Broj 6. Ode i Jake.
A ovome samo, ovome je kao... Uff! What? Neće zatit. Još 4 ostaju. Superstar. Prežujem i da na minut. Choose from Jericho. Ovo će najbrže biti izlazak ikada na Royal Rumble. Sam što je kušao pa će izbačen. King. Jerry the King Lawler. I Archer is going. Oh, dobro došao King. Što radi King? Što ne vozi? Evo ga. Došao je King. Hall of Famer. I onda sam ga dočekao sa... Finway. Malo opasnije superstar. Znači još dvojica se popunije. Oh. A još ne učim. Nek se... Ćao! Zadnji Roy 10 za Spotlight on WrestleMania 26 ovdje u Phoenixu, Arizoni on WrestleMania kickoff match. Ovdje je Finway, znači ja Ezekiel, trojica, Chavo Guerrero, Ezekiel Jackson, Yoshitatsu, ko će postati WrestleMania. Ma neko njega izbaci, hajde. Pomoći meni Ezekiel. I Chavo is going. Ja i Ezekiel Jackson. Ko će ići? Ko će biti taj pobjednik WrestleMania? Začekaj. Malo borbe. I finisher. Ćao! Yoshitatsu is gewonnen WrestleMania. Oh my god. Yoshitatsu. Kako? Tatsu! Gewonnen WrestleMania. That's the first opportunity. Nice. Ovo smo morali na Royal Rumble, a ovo ostalo ćemo sve biti na WrestleMania u Phoenixu. Ćao!